Mohi a fihla nako yane ya lenaneo la hao la pelo e ja serati get a partner ke re ba file mona pula santsa go hwehla go mo leng teng ke re e ba le rona tsatsing lena la ka jeno o bona ona ke bomang ba ileng ba re kopa hore re ba batlele marato a pelo tsa bona he wa pata ke Maria ke a tseba ba bang ba lona mono le batla motho le ka sophang le yena le tle di sopho le jentho tse monate mmogo etsa hore o se fetwe he etsa sela ka jeno ke lenaneo la pelo e ja serati mme o ntse o hopola he ha ke tsamaye ke le mong ke tsa le mphato wa hakka ke bua ka ena Francina Lesole yeo re tlabe re tsamaisa taba tsena mmoho re kopanya batho bane ba ile ba re roma hore re ba batlele marato a pelo tsa bona se fetwe ho pelo e ja serati get a partner. Moihe ha jwale re na le mme ena o ile a re roma he jwale ka bang ba ile ba etsa nakong e fetileng ha re utlwa gona mme ke mme mang le hore na ena tsa sena ka jeno tebello ya hae ke efe lenaneo la pelo e ja serati na e betsa sena ka jeno o batla ho tswa le yena hlile a tshwere motho wa jwang a tshwere motho wa hae motho ya nekitseng o tla mo fa lerato o tla mo fa mofuthu maring ana he ntse ka tseba hore ha se beletse Maria fela empa he re batla ntho tsa waya ntho tsa nepaetseng mme dumelo wa phela ke a phela ke teng ke mema ka lebitso ke Mahla Makoro Malehla Makoro nna ha ke kae ha ke Thabatseka hantle wena o pelo ja serati be wa keng pelo ja serati mona ke tlile ka lebaka la hore re thola batho ba sena nnete batho ba bapalang ka gona jwale ka kena mono qepheng la pelo ja serati gore ke thola motho e leng gore ke tla ba le bophelo le ena le shebela pela o tse ke la ka tshoa wa tsa Sotho sa wa sebe o ke kana go be wa ke pelo ya serati gore pelo ya serati mona ke tlile o bana ka thola batho ba sena nnete ba sena ke re pelo ya serati re o fa batho ba sena nnete empa he ke a utlwa taba ya hao le ka gore ka ntle ke re le fumana batho bana ba sena nnete ba sa faneng ka lerato e se le nako e ka e go batla motho ke gore ke na le selemo hona jwale ntse ke batla motho o na le selemo o kila wa nyalo mme ke ile ka nyala o nyetse le mo ula nyala le motse kae ke nyetse 2018 ya ba ga gwana ke khole go ditse khoditse 5 nna le ene hobane ke le mosadi ya bogago mono le nyalo ya ba tshoba le taba tse hlayang ya ba ke a tlo jwale o mpolella hore ke tseba ka Sesotho re na le manyalo ana ka tradition ya rona ka setso sa rona ntate a ka nyalla le basadi ba bangata ke re ka setso mme lenyalo la lona le kgaotswe he hantle ka le kgaotswe ka po ne hlile le se lenyalo le re ka reng ke lenyalo la molao ene le lenyalo fela le tsele lenyalo le tshwana le manyalo a mang jole mosadi ya bobedi wa khutla ona nyetse ne le mosadi ya bogago a re mosadi wa bobedi wa khutla o kopa ke mo fe nako until now a soka a khutlela hona go keteletse ke re le nna ke tswelle pe ba ne ga ke mo botsa gona le mosadi le ngwana tole ha ka go khutlela lapeng a sha nga se khutle ka nnete mme go ba ke na ntshitseng ha se nna taba tse tlo fana ka mathata qetelo ya qetello hore o fumana hore ena o tla ga mme e ntse le mosadi wa ka le ha e bakile ka ga mphe nakonyana empa e ntse le mosadi wa ka ho latela ha o nyalwa le la ba le mogana la ba teng o na le mangolo a la etswa ntho tsena tsa setso tse tsamayang ho etswa ha di ka ba tsetsu o na le ngwana ke na le ngwana nna a le mong ke moshanyana ba ke moshanyana bona o lebeletse motho wa mofuta o fe le nang le lapelo ja serati ke se motho a gape le mogape motho a o tseba ha o bua hore ke lebele o tlameha hore o tsa sefahleho seele o bue ka phatla e phameng hobane hlile o batla motho wa jwale ha e ka go moswabela a ke moswabele ba ke batla motho a hantle a hlapang a ithatang ska ba motho a tla ba le putse mpe bo hanule ha ba sabisa bona ya tla ska ba le taba tse ntse tla re tsinya ne le motho a hantle hobane ne di nna sheke motho a hantle ke a inwella maga ke nne a ke nwe hampe ke kgona hore ne ke kgona ho nahana hore na ka la maobane ke le ka etsang
Ai, ke tshepa hore he o tla mo fumana motho eo e saleng o mmatla, mme ke tshepa hore ka nnete ha ona qetelletse o na le taba tse thata haholo ha o tluwa tabeng tsa hore lapeng mane ntate o la o ntshana mosadi e mong mohlomong e tla ha o bona pele ja serati hore ya ka nnete kgutlisa mosadi wa ka. Mme ke tshepa motho o lengwe e tla tsamaya hantle ka thello ha ra bona hore na motho o kgethetseng yena ebe wena le yena re tla buisana jwang. Ya leboha Mohimme o di buile jwalo re tla utlwa hore na wa le ntate tsa bona ditaba di tla ba isa kae. Ntate dumela. Wa phela ntate. Ke teng. Hei nako ha e fihlile tsatsing la ka jeno yena o pelo e ja serati. E be se le nako tele o batla ba mo. Ga nnete se le nako telele haholo. Po utlwaneng a ona. Ke se le mo ntse batla dingata. Dilemo tse ngata. O ko go bolelle he ke ntate mang ho tswa kae? Lebitso la ka ke Diketso Nosi ke tloa bakeng sana sa Rawane ke temo ke Brandon. Ntate Nosi o kila wa ba le molekane? Jwalo ka molekane. Molekane wa ka re le ga kwana. Se le mo tse ngata go le ga kwana e la nyalo. La nyalo. Le a kwane ka molao lona. A jola ntse a fela. Lo sia fela. Ha ka la mqala kwa gutla go teng. A tsheka nnete ha ke dira ka ba gutla hape a go tla morao ha. Ntate o na le bana? Ke na le ngwana. Na le ngwana. Moshanyana ka ngwana? Moshanyana. Okay. A go mpolelle he wena tsa seng la ka jeno ho pelo e ja serati o batla motho wa mofuta o feng motho wa boleng o feng? Bofeng? Mona na o pelo e ja serati ke batla motho a nang le ngwana le mong ba ka nna. Hore na wa sebetsa kapa ha sebetse ha ona bothata le fela mo le motho a batlang a le bala le kganyang. O batla o hlile le wena o shebile lebala o batla lebala le kganyang. Ntle le tabeng ya lebala o batla motho wa ko motho a jwang ke bolela ntlheng ya go o batla motho a nang le mohlomana le matshwaro a jwang motho wa boleng bofeng? Ke batla motho ka bola ke le motho a batlang a itshebetsa ka ntlheng ya boteng e re nna go ba masimong la ya masimong. A tla kgona le yena a tshware ya masimong. Le yena a tshwara. A ska nna re fela nna ke housewife ke batla theta ya ka tlung tate ke se dijo. Jwale ntlheng ya mohlomong a nwang a sa nweng kapo a inwella ho nepaetse kapo mme a tsebang ho pheha mme a tseba tshwara lapa a hlomphang a jwang ntho se jwalo. Wa tseba le ha le mme a hlomphang empa ha ke batle mme a nwang ho hang o so ka lefela la ha ba mo fa fela ka kgalasenyana ka nnete letho wena ha o nwe ntate ai ke tshepa hore he motho o feeling yena taba tsa hao le yena di tla nepahala o tla utlwa ile motho o tla mothabela. Ke a leboha moye he ntate o di beile jwalo ka tlo bona hore na hantle ho tlo etsahalang pakeng tsa mme le ntate ha ba dijong mmoho ba yana ka diboko mme ntse ke re ntate a mpebe wa hopola hore ha re soka re mo ferela ha re soka ra mo bela setene sa pele sa bobedi di tlo beiwa ke yena tlo iqalla hantle ke yena a tlo bona hore o ya mme ka diboko mo ise fetohetsa seng la ka jeno ke lenaneo la pelo ja serati. Ka lebitso Diketso Nosi ke dula mane tsa Rawane. Mara me ke phela teng tsa Rawane ke phela ke mo ke mo ba itshebetsang ntlheng ya masimo ka teng. Ba ile gola ka thabela go tseba wena gona e bena go etala jwang ka wena nna o tswa kae. Nna ka lebitso ka Mmatla Makoro a se ke thaba tsaka mara ka bodula semphetenyana mana ga kgalwa tse ke tsona le mosebetsi ke mmea le modisa te 3 ke na le ngwana moshanyana mara ke mosile e swana bale o tla tlhokomelo ya batswadi ba ka.
ke ile ka nyalwa Thuemane. Tjhe, ha gwana le ntate ho tloha 2018 le tsamaya. Ke ja seratong hore ke tlo batla motho e leng hore ke ne ke tswela pele ka bophelo. nona le tlhatsentse ke le ba le nna ke ka ba fela molekana ke sa bula le yena ba nya ba le yena se le ga phela ke le montsina ba ke rana ngwana wa moshanya tshemshana na ke le yena o thaba bo se kwa ba le a gola ke le ka tla mona pele ya se gati a taba ya gore ke ne ke batlisho motho yo nka dulang le Ndio mwalika wana. Mwana ka o na le 11 na o ke na le 11. Wenda le. Na wakala mo di 40. O tsara 15 na shi. Ke wana ke la ka senya ka ena. Ha ke ga re bothata bo teng a mwana. Ba go ntse ba tla mosadi. Ke ne ke batla mosadi ka botshwanya. Vale. Ya bophelo bona sa bophelo na ke nana. Ha se ba go. Ke ba modimo, ke go motho ba nang bula le mo. Ha o tseba na o ka tsela banka bana le mo. Lo ba le motho ka mme go be le ya moneka. Wenda le. Okay. Vale ke tsena le tla go la ona na. Isena le nna so so le mo di ka. Ke na le 40 le 30 for. Le 34. Na 34. Ka go bua se shoka le motsa. Ka go bua se shoka le motsa. Ke for. Okay. Tulo wa itshebetsa. Go je khona wa ke. Ha ntentla o sebetsa. Andlehle ayo sebetsa. Yo mo so mo fa chat. Nase go se da mo fa chat na simo. Okay. Elo matlhala jana ke motho ga ke lo majalo. Ha ke ja le fela. Motho ga ke mo le mela ke le me fela. Kung jala ka terekere ka bona. Ka ro go. Ka go. Hedi. Heda. Ka wa ya mela o. Oi, khathatsa mala. No sana. Ka go thola motho wa mofuta o nngwe. Motho a sa sebetse gape ya. Ka se ntshwana ka sebetsa.
na ba fela na lefatsheng bona go thola ke mosebetsi teng ga e jalo o ke ona le ntho tse wa go di kgolotse motho a tla batla ga di fitlhela tlo fitlhela ka moga nako e kae o ka di fitlhela ka moga nako e kae e se ka mga go tile e kae le go ditile ga ba ntšhele nna pelo ga e nentse le bohloko ga go le ga e nentse le bohloko e ba ka goa okay ya ga ba ka goa no ka nnete le tse kgathela go tswa ka ga leloko ke tsamaya ke le mo ke tsamaya teng ga ona jo phela le mongwe na leloko a nna ke tle ke tela dilo gobane o sena leloko a mpa fela nako e ke batla go ya go bona ke ntse ke e le gore ga o lepela family ya sokodisa ao family ha e sokodise sona ke ngwana gago sana wena o sala o mosia ese sa ngwana ga o setlhogo wa tsena ndena e go o sile leloko a ka motse ha bana ba je tente ke malati mme ya na tsamaile ka vale ha ba batla motho a ntate ke pheya mo di pheya teng lo ngwana se ntho ka nna ka ga nka tsamaya ga o la ka fitla go nna mona ba hae ba se ba fumana wa ke nna nako ngwana o tla hloka motho a ga mo tlhokomela jo a dire motho a mme a dio go kgona go di ena go ya hantle ka motho ya ngwana o hloka mme ntho tsa okay nada vale wena o itse o thusetse nnyo ka go busa ka boruri ka wa no ntula hlamphekela yaka ne ke mosadi wa gago le hlamphekela yaka thoto a ke sutha mosadi wa bobedi e le ka nna be ine so wa bobedi a tla a cha mo ha ke tsebe mo teng fa motho a ga swaya mosadi ka wa tla ga tlotla ga tlhoka lokisa ditaba o tla tsaba a tla tsamaya ana ndi ba e ya ga batho ga e ga te di tsa ya no ga ya go ba o ga ke da o ga ya la ka pela lo ga ta o ko ka phela le nna gonna na le mo ke sa thabeleng bile na mo ke sa kgotsofaleng teng e le o tla do do se ka e mo sa go ba mo sa thabela mo go ha o sebetse ko re na le bana re le babedi bana ba tsapa nna jo ha ka ya go nnete o ko go na tshwa e ke nna jo e do ga ja re mo tla ke jana ta bua mo ke ne e tla etsa la ke motla ka go ka fumana ga dum go ba yo ba wa nda te kena da go ba ntho ka mo go jwang o sa sebetse ke rona tla emela motho wa nwa tla re ko mo sebetse teng a thogo ndo thogo ndo ela thogo le ho le taba go le tsala e lo ga mana go ba nka ga yo na go ga bita ba je me fe nna ke tseo ke go wena mosebetsi go kwana
Mohi he ha jwale re na le mme o bone o babile dijong le ntate ha o tlona ho ya ka mme ena o tla go o bone taba tsa bona di tsamaile jwang mme hey wena le ntate le jele jwang a o kompolelle he o bona ka taba tsa ha le ntate di tsamaile jwang sene ke mo go hloka ka nnete ho baneng o tsho jwalo o kwa hana bonnete ba mosebetsi wa hae gona o sebetsa ka tsela e jwang na tjhelete ya dibateng ka tsela e jwang fela o re hae ba neneng ho le jwalo yena o ke motho a itshebetsang le ha pofefedile ka ntho o tla bona gore pofefedile wena wa sebetsa ya mena ke thotse mosebetsi ne ntse ke sebetsa o thotse mosebetsi o ntse o sebetsa ka bosontse o sebetsa ke kwana ke tlo ya hosane kwana o tlo qala mosebetsing jwale o mpolella hore ntho boholoholo ntho etsang hore o utlwe o sa kgatlwa ke ntate ko baneng o bona sa ka ha o tsebe na le tlo phela bang lena mme ka taba ya ho setsitsi wa mosebetsi wa hae okay a ko mpolelle he ntle le moo na ho nona ntho no e ratile ka ntate a ko ntjetse he haeba o re ha ona se o se ratileng ka ntate wena o no lebelletse motho wa bang hantle wena o no hlile o batla o njwetsa hore le ka seemo ntate ya se motho wa o kgahlileng puo tsa hae mosebetsi wa hae letho o no lebelletse motho wa bang nna ka lebelletse motho e le go tla ba le bonnete nete go wa sebetsa e le gore nna le yena kopana ga kopana go tlola ga gana bophelo jalo ka ntate na le ngwana ke na le ngwana e tle go kgone go kopanya ya disente tsa gona ga re bona na ngwana e mongwe re mo itsa bang e mongwe re mo itsa gape haholo wa hae o monyane wa ka o moholo so ngwana ka o sekolong ba santsho o bala fombi okay a ko mpolelle he ha nakong e tlang o ntse o batla ka tswele pele go batla le motho ka paka etse bang mme ntse ke pala pitsana jwale e le hore ke se o lobe se ke be ga senya taba tsa hao ho ha ha go lo batla motho hantle ntse re batla eng re ntate impebe o ska nna go itshebetsa a itshebetsang le ha itshebetsa a be sure na o itshebetsang ka tsela e jwang goba ntate ena ka nnete o ko gone boneng o ko go tla emela ko go kwana tla thola bo mosebetsi bo ha temo ile teng ha le siko o sontse o busisa gore ha ona ka go ka phela okay dad ke a utlwisisa mme ka nnete re tla nna re tswele pele go bona gore o batlela motho eno a tla a go khotsofatsa ke a leboga thank you Mohi o dibile jwalo mme ha ba tlo utlwana ntate ena o tla go o bona taba tsa di tsamaile jwang le nne Moihe no hopolewa ka mona ka lenses ine ka mana ka mokitseng ke bona ba tlo go tshwara ha monate ka dijo tsa bona tse monate dijo tse fanang ka mofuta go le jwang fela ha ile Maria tjena ha re utlwe he re bone hore ntate le mme ba bile dijong ha go tlogona ntate ena o tla go bona taba tsa bona di tsamaile jwang ntate o fila o sia mosehlana mane o no ntse go batla mosehlana o ba jwale o bona ka taba tsa go le tsamaile a se taba tsa ka le yana ke bona ka di ya tsamaya o bana go tshola o re o batla motho a sebetsa e sa sebetsa hle ba taba tsa gona hle ba tla di sa tsamaya ntlana mo gona mo empa ntle le mo e ne le eng so se ratileng ka ausi ke a tsa o bosehlana bona bo ratile bona hlabolela batla motho a mosehlana wa go batla motho ana le ngwana le mong mme go jwalo a shira ga ha le ha di mo sheba nete se mo sa ibe di sheba go bona ke motho a mokae ka bona go di motho eng ka ga dulang le empa jwale itaba di hanne mo ntabeng tsa tshebetso hantle o la ka taba hore mosebetsi wa hao ha temo ile siyo jwale ha ona nthe ba nya etswa ba le nna mane mo ke planteng hlana ha ona na go tsereng ya mafela nako na kaofela di bophelo bona bo ntse bo tswela pele ha ona tsokolo mme aka se go ba le ya saja ha ile mo taba di le tse taba tsa ho se tsamaya hantle le mme gona o re etse jwang le moifo wa pele ya serati ke tswele pele go batlele motho e mong a tla o khotsofatsa ka po go etse jwang mme ke thoba le go ne go batla mosehlana ana le ngwana le mo bonyane a tla mohela boemo ba hore a tla mohela boemo ba ka ba hore ke motho ya a itshwarellang ka temo e hlileng ka nnete ha ke motho a sebetsanang le mesebetsi ya go nka lo hirwa ka poka ka le mosebetsi wa ka ke temo
ha go lo jwang fela ha utse temo ke bophelo le sotho wana tsena ka phela ka yona temo ntate ntate ke tshepa hore nakong e tlang ditho di tla tsamaya hantle o tla fumana motho eno ya tla kgutlisetsa lerato ho wena jwale ka ha wena le wena o tla bo o mo rata ka leboha ntate dankie ntate o di beile jwale mmuhi he ke hona mo re fihlelang teng pheletsong ya lenaneo la rona la pelo e ja serati ha ne re le ka mona ka Lancers Inn ka mane ka mo ke itseng ke bona ba tshweng ha monate nate ka dijo tsa bona tse monate etsa go se fetona ke tlang ke lenaneo la pelo e ja serati se ba le wena ntse le monyetleng wa ba lenaneo lena ka go ka re ngola ka potla di ofisi tsa rona LNBS ka wa re tshwara ka mohala ke re ba file mona pula reng ha ibe khotso ho pelo e ja serati get a